Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Kemudian sunnah berikutnya daripada sunnah-sunnah yang berkaitan dengan sembahyang, yang 413 kah? Intizarus shalah, mahadang sembahyang. Intizarus shalati, mahadang sembahyang. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan, "La yazalu ahadukum fi shalatin ma damatis shalah tahbisuhu, la yamna'uhu ay yanqaliba ila ahlihi illa shalah." Senantiasa seseorang kalian pada sembahyang, artinya pada pahala sembahyang. Ma damatis shalah tahbisuh, selama adalah sembahyang itu menahan inya. La yamna'uhu, kada mencegah akan dia, ay yanqaliba ila ahlih, bahwa dia kembali kepada keluarganya, illa shalah, kecuali sembahyang. Nah, nang kaya pengajian antara magrib isya tuh, nang napa, nang kuliah magrib di langgar-langgar kita itu kan, kita kada bulik bila kada baisya dulu. Maka selama ditahan oleh keinginan kita untuk salat isya bersama imam itu, kita bertahan di masjid atau langgar, kita selalu dalam pahala sembahyang. Selalu dalam pahala sembahyang. Nah, itu termasuk intizarus shalah, mahadang sembahyang. Kita baudu, misalnya baudu dengan niat handak manggawi zuhur, baudu kita 11.30, niat uduku nih nyaman aku sembahyang zuhur segera, artinya bila masuk waktu. Nah, itu termasuk intizarus shalah jua. Intizarus shalah jua. Kada nang santai, urang bang hanyar baudu. Jadi baudu 11.30 kah, jam 11 kah. Nyatakan uduku ni untuk melaksanakan salat zuhur. Karena bila batal baudu pulang, batal baudu. Nah, bila niat seperti itu tuh, itu termasuk intizarus shalah jua. Intizarus shalah. Jadi kada mesti pang kita duduk tuh di masjid haja. Ada. Dengan udu kita itu pun sudah, kalau kita niatakan untuk melaksanakan sembahyang, maka kita sudah dapat fadilat intizarus shalah tadi. Amun artinya disaratakan mesti mahadang di masjid, nah itu berat, kaya kita-kita ni berat. Berat. Jadi intizarus shalah. Baudu haja kita sungsungi, baudu kita sungsungi, jangan mahadang urang azan hanyar baudu. Baudu. Kemudian lagi sunnah berikutnya, ay yaqula ba'da rak'atail fajri, bahwa dia mengata sesudah dua rakaat subuh, doa nang diajarkan Nabi, mengata sesudah dua rakaat sunat subuh. Ay yaqula ba'da rak'atail fajri, bahwa dia mengata sesudah dua rakaat sunat subuh. Nangapa doanya nang diajarkan Nabi? Dan ini masyhur doanya di Parukunan, di Risalah Amaliyah, di pun kitab Fuyudat. Ini, اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وتصلح بها عملي. Banyak macam-macam riwayatnya. Nah, itu baik dibaca nih, itu komplit, itu doa nang diajarkan Nabi, walaupun kita kada paham, walaupun kita kada mengerti artinya, bila kita membaca doa nang datang dari Nabi, kita sudah dapat dua. Karena kita mutabaah lawan Nabi, dua janji Tuhan setiap kali kita mutabaah lawan Nabi. Pertama, kita dapat mahabbatullah, kecintaan Allah. Nang kedua, kita dapat maghfiratullah, ampunan Allah. Nah, nitu. Jadi bila kita nih maumpati Nabi, doanya, doa Nabi kita baca, kada paham kada, kada mangarti kada napa nang kita baca nih, karena kita kada ahli bahasa Arab. Tapi nang dibaca doa Nabi, kita dapat dua tadi, kecintaan Allah, ampunan Allah. Bila dua tu kita dapat, napa nang terbaik sagan kita, pasti Allah julungi, pasti Allah beri napa nang terbaik sagan kita. Jadi bila doa-doa datang dari Nabi itu kada sarana paham, kada sarana mangarti, baca aja. Paling-paling kalau kita itu datang anu guru manakuni bacaannya aja lagi, bujurkah kadakah. Kalu-kalu anu narai, kalu-kalu salah citak, salah tulis, nah itu. Karena ngaran percitakan ni bisa haja salah citak inya, salah tulis inya. Kitab rancak belajaran tuh banyak haja nang tertinggal titiknya, tertinggal kalimatnya, banyak tuh. Amun bujur haja bacaannya, walaupun kita kada mangarti, bila datang dari Nabi, amalakan haja nitu. Sudah itu ijazah am, ijazah ammah langsung daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat kah jua. Salawat tu berkaitan lawan Nabi, kalau kada perlu ijazah sebenarnya. Entah pang ijazah salawat ini kada perlu, bila salawat sudah itu dari Allah langsung izin bersalawat tu. Perintah langsung datang dari Allah. Malahan kehebatan salawat itu, kalau amalan-amalan lain mutabaahnya lawan Nabi, kalau salawat mutabaahnya ke Allah. Ke Allah. Kita sembahyang mutabaah lawan Nabi. Kita puasa ittiba kita lawan Nabi. Kayapa Nabi puasa. Tapi kalau bersalawat pang, ittiba kita, mutabaah kita lawan Allah. Allah mahuluakan kita bersalawat kepada kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi doa ni ada haja di parukunan. Baik baca doa ni habis sembahyang sunat subuh. Pahalanya ganal banar sunat subuh tu. Rak'atani qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Lebih baik daripada kita bersadakah dunia dan isinya. Ada urang bersadakah dunia dan isi-isinya, tapi inya kada manyunat subuh. Ganal urang nang manggawi sunat subuh tuh di sisi Tuhan pahalanya. Tapi nang lebih hebat lagi, sunat subuh digawi, sadakah digawi. Nah, gitu. Kemudian lagi sunnah berikutnya, ayyaqula, bahwa dia mengata ad-du'a as-sabiqa, doa nang terdahulu, ba'da rak'atai zuhril qabliyati, sesudah dua rakaat zuhur qabliyah. Bagus amun kita hakun membaca nitu jua, bagus nitu. Amun kada tabaca jua, cukup haja sakali dibaca sahari nang habis subuh tadi, doa nang diajarkan Nabi nang panjang nitu. Tapi nang iyanya napa nah? Nang iyanya qabliyah zuhurnya nitu. Qabliyah zuhurnya nitu. Bulan puasa ni tarawih. Kita bahimat tarawih. Rawatib kita kada manggawi, rugi. Karena pahala rawatib itu ganal pada tarawih. Pahala rawatib tuh ganal pada tarawih. Itu kalau kita maitibar pahala. Tapi amun kita manggawi sembahyang tu semata-mata menampakkan kehambaan kita di hadrat Tuhan, itu kadada itibar lagi masalah ganal halusnya pahala nitu. Semakin kita banyak sujud lawan Allah, kita semakin dekat dengan Allah. Karena dikatakan, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid." Paling dekat hamba lawan Tuhan ketika si hamba itu sujud. Nah, jadi semakin kita banyak sujud, berarti kita semakin rancak dekat kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang dicari itu. Bila sudah urang tu merasakan kedekatan lawan Tuhan, kada mikirakan lagi, oh, pahalanya halus, pahalanya ganal. Lawan Allah Ta'ala itu akan memberi pahala itu kada baukur, kada baukur lagi, kada sesuai artinya anu lagi, apa artinya aturan. Aturan ini sembahyang ini lebih ganal pahalanya, ini lebih ganal. Amun durungan manggawi itu karena cinta, itu kadada lagi anunya. Patukan pahala tu, ukuran pahala tu kadada lagi. Karena ni durungan manggawi tu cinta sudah, handak dekat lawan Tuhan. Jadi kita bulan Ramadan tu niatakan ai, sakira kita ni jadi hamba nang dicintai Tuhan. Nah, kita handak beparak lawan Tuhan, kita handak dekat lawan Tuhan, kita handak menjadi hamba nang dicintai Tuhan, disayangi Tuhan. Jadi rugi kada tarawih tu. Rugi urang kada tarawih, rugi. Oh, artinya aku rawatib kugawi, rawatib haja nang kugawi. Tarawih parai, rugi. Tahun dudi amun betamuan kena lawan Ramadan, tahun dudi amun bedapat lagi lawan Ramadan. Kita kada tahu Ramadan ini apakah kita kawa mahabisakannya. Apalagi nang Ramadan akan datang, badapat jua kah lagi kita, baumur jua kah. Nah, jadi tampulu kita diberi Tuhan umur, kita gunaakan nah sebaik-baiknya. Kaina kita menyasal. Lain urang tu kada tarawih, di rumah urang baca Quran sahataman. Ayu ha. Amun kada tarawih, juk-juk, HP dikucau. Bejalanan, ka warung-warung, rugi banar nitu. Kemudian lagi yang berikutnya, sunnah yang ke-416, ayyazida ba'dahu aidha, bahwa dia menambah sesudah doa nang di atas tadi, doa nini nah, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati, faqbal ma'dzirati, wa ta'lamu hajati fa'atini su'li, wa ta'lamu ma indi faghfir li dzunubi, as'aluka imanan yubasyiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabta li, wa raddini bi qadhaik. Nah, ini doa pun artinya amun kawa dibaca. Tapi ibarat kada kawa jua, nang penting tadi rawatib zuhurnya tadi nah. Itu nang penting. Doa rawatib zuhurnya apa, gawian rawatibnya itu nang penting. Qabliyah, ba'diyah. Ya, mun kawa sasakali kena. Kada kawa hari-hari, saminggu sakali kah bagi lalakian, Jumat nitu nah. Atau sabulan sakali kah, atau satahun sakali, atau saumur hidup sakali maamalakan. Mudahan tamasuk dalam Fadilat nang ujar Nabi, barang siapa sembahyang من صلى أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها حرم الله جسده على النار. Siapa sembahyang empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur, Allah haramkan jasadnya atas neraka. Nah, kita menggawi nitu saminggu sakali kah, kada kawa hari-hari, sabulan sakali kah. Ibarat kita banyak qadaan, gawi mengqada waktu itu. Nang panting kita sembahyang sebelum zuhur empat rakaat, sembahyang sesudah zuhur empat. Cara menggawinya boleh dua-dua. Kalau qabliyah misalnya, boleh dua-dua, boleh langsung empat. Bila sembahyang sunat langsung empat rakaat, jangan ada tahiyat awal. Kita misalnya qabliyah zuhur atau ba'diyah zuhur, nang fadilatnya kan apa tadi? Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Jadi langsung ampat-ampat, أصلي قبلية الظهر أربعا لله تعالى. Aku sembahyang sunat qabliyah zuhur empat rakaat. Allahu Akbar. Langsung ampat aja boleh. Tapi jangan batahiyat awal. Karena ba'diyahnya pun ampat jua. Boleh aja langsung ampat atau dua. Cuma kadada tahiyat awal tu kadada. Kemudian lagi sunnah berikutnya, أن يأتي بالدعاءين السابقين بعد سنة العصر, bahwa dia datangkan dengan dua doa السابقين yang terdahulu keduanya, بعد سنة العصر, sesudah sunnah asar. Sesudah sunnah asar. Baik jua dibaca imbah sembahyang asar, imbah sembahyang sunat asar, imbah sembahyang sunat asar, baik dibaca doa nang اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي. Nah, imbah tu sambung pulang, اللهم أنت تعلم، اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما عندي فاغفر لي ذنوبي، أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي ورضني بقضائك. Amun kawa. Ibarat kada kawa jua, nang panting gawian sunnah asarnya digawi. Amun kawa ampat sunnah asar ni. Nabi mengatakan, رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا. رحم الله امرأ, manyayangi ulih Allah. Manyayangi ulih Allah seseorang nang sembahyang sebelum asar ampat rakaat. Nah, itu Nabi mengatakan, Allah sayang lawan hamba nang kawa sebelum asar itu sembahyang ampat rakaat, baik sembahyang sunnah atau qadaan. Nah, ini jadi ini bisa tolak ukur kita haja. Kita bukan untuk menilai urang, bukan untuk artinya mampunis urang lah. Manilai urang haja kita kada boleh, apalagi mampunis. Kita ka diri haja nah. Aku ni disayangi Tuhan kada? Oh, ternyata kita belum kawa lagi sembahyang sunnah asar ampat rakaat. Hingga talambat tarus. Bila asar jangankan menyunat, asarnya aja masbuk. Jangankan menyunat asar ampat rakaat, bangun haja bila guring jam 5, setengah 6 hanyar baasar. Oh, berarti aku ni belum lagi jadi hamba nang disayangi Tuhan. Itu ukuran tulak ukur kita haja, kita kada menilai urang, Jadi jangan handak merasa diri kita mulia, diri kita suci, diri kita artinya punya kedudukan tinggi di sisi Tuhan. Nah, artinya nih sembahyang sunat asar haja nang nyata-nyata ujar Nabi, Allah sayang lawan hambanya nang kawa manggawi sunnah, nang kawa manggawi sebelum asar ampat rakaat. Iya tuh kita kada kawa, ada haja halangan. Jadi jangan merasa kita nih punya kedudukan tinggi, jangan merasa kita nih menjadi seorang hamba nang punya martabat di sisi Tuhan karena urang memuliakan kita, urang menyanjung kita, urang menghormati kita, urang napa ujar kita. Itu bisa haja lanjuran. Bisa haja lanjuran itu. Urang menghormati kita, urang memuliakan kita, urang menyanjung kita, itu bukan pertanda kita ini dicintai, dimuliakan oleh Allah. Bubuhan artis, kaya apa? Penggemarnya luar biasa. Bubuhan artis tuh punya penggemar, fans, fanatik. Ketika artis ini manggung, 25 juta aja tiketnya, bayarinya aja. Nah, ketika si artis di panggung di daerah sana, datanginya aja. Nang kafir tuh, Michael Jackson kah nang bahari tu manggung di Malaysia, uma bubuhan nang penggemar nang di Indonesia ke Malaysiaan berapa puluh jutanya. Tiketnya nang 25 juta, 20 juta, nang dekat, nang parak ratusan juta. Nah, liwarnya tuh, mahabbahnya. Apakah si artis tuh punya kedudukan tinggi di sisi Tuhan? Ada. Berapa banyak orang-orang nang begitu dibesarkan, dimuliakan, diagungkan pada pandangan manusia, sementara orang itu sebenarnya di sisi Tuhan kadada nilainya, kadada harganya, walaupun seberat halar nyamuk. Jadi jangan merasa kita orang-orang menghormati, orang-orang memuliakan kita, lalu kita ini merasa punya kedudukan tinggi di sisi Tuhan. Jangan merasa kita ini punya martabat nang tinggi di sisi Tuhan karena selama ini hajatku selalu dikabulakan Tuhan, napa nang kukahandaki jadi tarus, napa nang kukahandaki kabul tarus. Karena bisa haja itu lanjuran. Bisa haja itu lanjuran. Ini hanyar urang pina memuliakan sedikit. Hajat pina hanyar pina nang dikabulakan hanyar sedikit nih. Sudah asa jadi wali kutub. Gambar mandu-anduh bulang ganal kaya kataraan. Itu jadi tulak ukurnya ini sagan kita haja nah, sagan kita haja. Nah, jadi kita tuh lalu kawa maandak diri kita tuh jauh daripada inguh kemuliaan tuh. Dan Allah Ta'ala senang lawan hamba nang manyadari hakikat dirinya, yaitu hina nitu. Mun kita membacai ke diri kita nih, banyak kaya tanda-tanda betapa hinanya kita, lalu di situ kita sadari. Sekira jangan ada merasa mulia, jangan ada merasa lebih hebat dari hamba-hamba Allah. Nah, saya kira di jalur itu, di jalan itu kita dapat kemuliaan. Nah, kaya contoh sembahyang sunat asar, kita belum kawa lagi istiqamah. Kita belum kawa lagi rutin. Nah, jadi satu kawa sudah maanu ka diri. Oh, aku ni balum lagi jadi hamba nang disayangi Tuhan, dicintai Tuhan. Lalu kita sadar kita ni kada mulia tuh. Bahwa kita ni memang bujur hina. Nah, itu ada tanda-tandanya urang-urang nang bujur-bujur marasa manyadari inya tu hina. Dihina urang, inya kada tasinggung, kada sakit hati. Karena memang saurang tu hina. Amun muntung wara, aku ni hina, aku ni hina. Tapi dihina urang, amuk. Itu kada pas nitu. Sambati urang sangit, urang kada mahurmati, sarik. Jadi kada bujur parasaan nitu. Kemudian lagi sunnah berikutnya, alla yaquma illa ba'dal faraghi minal iqamati, bahwa tidak berdiri kecuali sesudah tuntung dari qamat. Tuntung dari qamat itu. Karena itu, qamat itu hanya dilaksanakan bila imam sudah ada. Jadi makmum tu badirian bila sudah qamat, bila sudah tuntung qamat. Kecuali nang galai, nang lambat. Itu mulai nang qad qamatis shalah, itu badiri situ. Nya lambat sidin nih. Lambat. Nah, jadi mulai qad qamatis shalah tu mulai sudah bagarak tu nah, bapuat. Ada nang kita masih gagah nih, begitu nang tuntung qamat, hanyar badiri tegak. Nah, jadi tapaimbai tegaknya. Ada nang kai nang lambat nih tu mulai qad qamatis shalah bakayakat sudah bapuat sidin. Nah. Alla yaquma illa ba'dal faragh minal iqamah, bahwa kada badiri kecuali sesudah tuntung daripada qamat. Itu sunnah Nabi jua, sunnah Nabi nitu. Napa nang digawi sahabat tu nah dan diikrar, diakui oleh baginda Nabi. Jadi para sahabat itu mereka kada wani qamat sampai Nabi nang sudah berada di posisi paimaman. Nah, lalu qamat, baqamat, hanyar tuntung qamat, hanyar sahabat badirian. Sunnah berikutnya, alla yabtadi'a naflan hala au qurbal iqamah. Alla yabtadi'a naflan, bahwa tidak memulai seseorang naflan akan sembahyang sunat, hala au qurbal iqamati, pada ketika atau dekat qamat. Pada ketika qamat atau parak qamat, jangan manyunat-nyunat. Lain kalau sudah kita manyunat, urang qamat, tuntungakan. Kita sudah manyunat, urang qamat, tuntungakan sembahyang sunatnya nitu. Amun urang handak qamat, manyunat Allahu Akbar, itu manyalahi sunnah. Karena kita kaluputan kena takbir bersama imam. Yang mana pahalanya kan takbir nang bairingan imam. Itu seperti haji mabrur. Itu kalau imam takbir, kita takbir jua. Nah, itu dapat pahala seperti haji mabrur. Tapi amun kita haratan apa, haratan sembahyang, sudah sembahyang sunat sudah. Lalu urang qamat, itu tarusakan aja, jangan bebatal, jangan anu, itu kita sudah masuk di hadrat Tuhan sudah, jangan kaluar-luar kita. Tapi amun kita balum manyunat, lalu urang ni parak qamat sudah, parak qamat sudah. Seperti urang babacaan sudah, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim la yaghfirudz dzunub." Nah, itu, nang itu tuh. Atau nang ada jua selawat, nang napa, nang selawat, "Wa asyghilidz dzalimin bidzalimin." Tuh ada jua selawat tuh han. Berarti itu tanda parak qamat tuh jua tuh. Jangan manyunat-nyunat lagi nitu. Kemudian lagi sunnah berikutnya, alla yuhrima illa ba'da taswiyatis sufuf, bahwa tidak takbiratul ihram kecuali sesudah ratanya saf, rapinya saf. Jadi rata saf itu, nah, itu imam tuh bagus dan itu memang anjuran dari Nabi. Istawu sufufakum rahimakumullah. Ratakan saf yang kosong dimasuki, jar almarhum Guru Sekumpul. Itu sidin biasanya. Ratakan saf yang kosong dimasuki, jar Guru Sekumpul. Kalau bahasa Arabnya, istawu sufufakum rahimakumullah. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Amun Nabi malahan sidin handak takbir, kada rata saf nih. Kada jadi sidin takbir. Nabi kada jadi takbir. Ratakan saf, jar Nabi. Aku nih, jar Nabi, malihat nang di belakang sama malihat di hadapan. Jadi Nabi tu nang di belakang lawan nang di hadapan sama. Nabi tu malihat. Mun kaya mun Nabi tu, alam semesta ni kadada tadinding ai. Jangankan nang belakang, muka belakang, kiri kanan itu, alam malakut haja sidin. Surga neraka nampak bagi sidin. Kada usah alam semesta. Mata sidin itu malihat Allah Ta'ala haja suah. Kan kaya apa? Malihat Allah Ta'ala haja Nabi itu suah. Jadi handak takbir Nabi sudah. Kada jadi. Ratakan saf, jar Nabi. Karena aku malihat, jar Nabi, nang di belakang ni sama. Aqimu sufufakum wa tarasu fa inni arakum min wara'i dhahri, jar Nabi. Ratakan saf kalian, luruskan saf kalian, wa tarasu, dan rapatkan. Fa inni arakum min wara'i dhahri, aku malihat kalian dari belakang punggungku. Aku malihat, jar Nabi. Nah, itu tuh. Ratanya saf itu, ratanya saf itu diitibar, diitibar rata saf itu tumit. Jadi bukan dada, bukan jariji. Jadi rata saf itu tumit. Tumit belakang betis kita nih, tumit kita nih. Amun dada, urang bungkuk kasihan. Ratakan saf, dada harus rata. Urang bungkuk kaya apa? Dikarasi lih barata, patah awak urang. Amun ratanya saf itu jariji, batis noh diratakan saf. Urang nang panjang batis, kasihan ditatak lih batisnya. Harus rata jariji. Matinya tumit. Tumit. Tahu ya kalau tumit? Ha, kalau ya tahu tumit. Ha. Itu diitibar. Kanapa kita ni ngalih, ngalih model manyatuakan pendapat, manyatuakan pemikiran. Hingga rancak bahualan nang di, jangankan nang di kabupaten nih, jangankan nang di desa nih, nang di lingkungan haja gin ngalih banar kita. Hingga bahualan atas rancak. Itu salah satunya karena kita kada rata masalah saf. Jar Nabi, sungguh kalian marataakan saf, latusawwunna sufufakum au layukhalifannallaha qulubakum. Au kama qal. Sungguh kalian marataakan saf kalian atau Allah perselisihkan hati kalian. Jadi bila handak kita bersatu, Sebenarnya kuncinya di sap sembahyang gitu. Bila sap sembahyang tu kawa kita merataakan, tu kaina Allah nang menyatuakan hati tu. Tapi bila sap sembahyang ini kada rata, kaya apa haja kita ni handak manyatuakan visi misi kita. Kita beri duit misalnya, sekira urang tu manurutin apa ujar kita, tatap dihuali urang. Tatap dihuali urang. Ada haja nang kada katuju. Nang kada sependapat, kada sejalan tu nah. Nah, jadi kuncinya di rata sap. Di rata sap sembahyang. Bila kawa kita merataakan sap sembahyang kita tu di masyarakat kita, kita sebagai pemimpin misalnya, kawa kita sebagai RT misalnya, nah, ini RT-nya aja kada turun ka langgar, kaya apa handak merataakan? Kita sebagai pembakal misalnya di desa kita barang rataakan sap sembahyang, maka di desa tu nih artinya kawa tu bersatu, kawa tu bersatu. Nah, jadi masalah rata dan rapat, rapat sembahyang. Bahkan ujar para sahabat, "Kana ahaduna yulziqu mankibah bimankibi sahibih wa qadamah biqadamih." Adalah salah seorang kami untuk marapatakan nih, kan rata lawan rapat apa lain. Rata dan rapat. Berarti almarhum guru tuh ratakan dan rapatkan saf ya. Nah, lalu dalam riwayat hadis, "Kana ahaduna yulziqu mankibah bimankibi sahibih wa qadamah biqadamih." Adalah seseorang kami, adalah seseorang kami dari para sahabat, yulziqu mankibah, melekatkan akan bahunya, bimankibi sahibih, dengan bahu saudaranya, dengan bahu temannya, wa qadamah biqadamih, melekatkan batisnya dengan batis temannya. Di Makkah itu kalau berapat bujur. Kawa nitu tuh. Jadi nya ukurannya, ukuran batis tuh sakilan aja nah, sakilan, sakilan normal. Jadi sakilan normal aja batis tuh jarak tuh. Jadi amun labih pada sakilan tuh anu pulang, lain pulang. Ini lalu ada memaham nang mesti artinya nang melekat batis lawan batis. Kawan wah pulang itu aja. Nah, ada nitu tuh pemahaman nang kaya itu tuh. Nah, padahal ini anu aja, sakilan aja. Nah, sakilan ukuran, nah sakilan itu aja jarak antara dua batis tuh. Sakilan, sakilan ukuran urang dewasa. Amun ukuran halus gini, ukuran normal. Tangan ukuran normal anu. Amun nang pahaman nang hadis ini nih, itu daripada betapa sahabat itu sangat ingin mengamalkan sunnah. Nah, artinya mereka berebut parak lawan Nabi. Wahini ya jua di kaya di Raudhah tuh, ah, bakajil banar kalau jua. Nah, urangnya kadada tuh sudah. Nah, di Makkah, di Madinah, posisi amun nang kita di anu nang di banua kita nini nih, nini penting rapat. Jangan ada salah-salah nang ujar Nabi itu paribasanya kaya kambing masuk kawa. Nah, cukup ada tuh, ada riwayat lain, ada ranggang. Jar Nabi itu syaitan di salah-salah sap nitu kaya kambing ada. Nah, kaya kambing. Nah, dikira-kira ai sakira kambing kada kawa masuk. Tuh rapat sudah. Kada sarana nang bahimpit bahu, basampuk batis. Kawan sini, nah, babirangkang. Wah, aja. Nah, sakira tasampuk batis. Salah pahaman pulang nitu. Jadi mengaji itu jangan sabuting hadis, dibaca. Jangan sabuting kitab dibaca. Ada haja riwayat-riwayat lain tentang rapat saf nitu tu nah. Ini kaya kambingnya Nabi, syaitan nih di sala-sala saf nitu ya nang kada mau khusyuk kita karena saf tu ranggang. Kanapa kita kada kawa khusyuk? Hanya syaitan. Di ranggang saf tu syaitan maisinya nang kaya kambing jar Nabi. Itu nang maulah kada khusyuk. Syaitannya ada tukang huwas, tukang waswisi nitu. Kemudian lagi al-amru bitaswiyati sufuf, sunnah lah. Sunnah berikutnya perintah dengan meratakan saf. Wa min qibalil imam akadu, dari jihat imam itu lebih kuat tuntutan sunnahnya. Karena itu gawian Nabi. Jadi artinya perintah meratakan saf ni semuaan urang dahulu karena itu sunnah. Kan perintah Nabi napa? Sawwu sufufakum. Ratakan saf kalian. Jadi kita ni masing-masing kita ni bila pina kawan kada tapi rata, ratakan, maju-maju. Nah, bila pina kawan jauh pina ranggang, suruh beparak. Tu masing-masing urang tu, tu sunnah nitu. Tapi wa min qibalil imam akadu, dari jihat imam itu lebih kuat sunnahnya. Lebih kuat sunnahnya karena sebagaimana Rasulullah itu sidin kada takbir sebelum sidin merataakan saf. Jadi imam tu kada langsung takbir, anu, jangan nang itu takbir. Lihati dulu apa sudah rata, sudah beres, sudah anu, bagusnya kaya itu imam. Jangan nang kada tahu menahu, muha merangut ha, nah, Allahu Akbar. Dihira-hiran anak. Kemudian lagi yang berikutnya saddul faraji, menutupi kerenggangan antara saf. Menutupi kerenggangan. Jadi kita bagus, oh pina ranggang, masuki, itu sunnah. Kita datang masjid, masuki, tu ranggang, masuki. Asal jangan menggipak urang ha. Itu sunnah nitu, baik. Dan jangan maulah saf bila handak dapat pahala berjamaah sebelum saf nang di muka itu hibak. Ini saf ni belum beres lagi saf di hujung situ. Maulah saf di tangah. Bila tuntung sampai sembahyang tu kada hibak. Kita tu kada dapat pahala berjamaah di saf nang ketiga tu. Jadi beresakan saf di muka dahulu. Datang ke masjid, maulah saf di belakang, saf di sini belum beres, saf di muka belum hibak lagi, maulah saf. Tuntung, kada hibak lagi, kada dapat pahala berjemaah tu. Ada mengatakan kada dapat pahala saf, tapi ada mengatakan kada dapat pahala berjemaah karena apa? Karena fa inna taswiyatas sufuf min tamami shalah. Sempurnanya saf itu bagian dari kesempurnaan sembahyang. Mun kada biris saf, kaya apa sembahyang handak sempurna? Kemudian lagi yang berikutnya, ayyakuna baina kulli saffain salasata azru'in. Ayyakuna, bahwa adalah, baina kulli saffain, antara tiap-tiap dua saf, salasatu azru', 3 hasta. Pas ini nah, sahasta, dua hasta, tiga. Nih, antara setiap saf itu 3 hasta. Nih, pas nih, 3 hasta nih. Amun 2 hasta, lalu sujud di burit urang. Yalah. Tapi di Makkah lah itu. Di Makkah daripada bakakajalnya saurang, saurang mahadang sudah sembahyang. Handak sembahyang nih, mahadang. Sakalinya datang-datang buhan nang urang Afrika kan lagi duduk di muka saf saurang. Saurang bahampar sajadah sudah, duduk aja situ. Jadi, nah, paksa nang sujud tu begilir. Amun saurang sujud, ya tasujud di burit nang di muka. Jadi bapuat nang ini hanyar saurang kawa sujud. Nah, di Makkah ni banyaki baranai tu pang. Amun kumintar-kumintar. Nah. Lawas sudah kada ka Makkah, mudahan ka Makkahan nih. Nah, mudahan kita ka Makkah. Mudahan ada rezekinya kita ka Makkahan. Rencana handak umrah bulan puasa nih. Nah, makanya asa ngalih jua meninggalakan lagi jua. Kalau saya tahun semalam bulan Mulud handak umrah jua. Kada kawa jua masih. Pesantren ni ngalih masih. Pembangunan, ya. Pembangunan, ya. Mudahan panjang umur haja. Nah, jadi tatulak kena. Bila sesambat-sambat tu sudah, Pak, handak banar tu sudah jua. Tahun 2007 semalam berangkatan, lebih 10 tahun tuh. Nah, jadi Mudahan kita berataan ni kada diwafatakan sebelum tajajak tanah suci. Nah, kada dimatiakan sebelum tajajak tanah suci, bahaji, baumrah. Berkat kemuliaan malam Ramadan. Nah, berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat Khadijah Kubra. Ada kalau malam tadi, ya Allah, berkat Khadijah, berikanlah harta berlimpah untuk haji dan umrah. Dan juga bersedekah. Jangan hanya umrah aja, bersedekah kada. Itu raminya aja ngarannya. Kemudian yusannu taharri yaminil imam. Itu. Disunatkan maintai sebelah kanan imam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.